Доҕоттор атастар эҕэрдэ! Кэлбит Саҥа дьылынан эмиэ эҕэрдэ! Саҥа дьыллаах аскын сыллары буоллаххына, тута лайкта батта уонна өскөтүн алҕас таайан кээспит буоллахпына, тугу кырбыл орбуккун, лук дуу, халбаһыы дуу, чеснок дуу, тугу кырбыл орбуккун устунан комментарийга манна суруйан хааллар. Бүгүҥҥү выпуск 2019 сыл миэхэ хайдах ааспытын туһунан кэпсиэхпин баарым эһиэхэ. Ото уруккута кэтээн көрөр дьон онон манан онтукатын матыкын билэҕит хэп. Ол гынан барыта миэхэ бэбэр маннык кыракый эһиэхэ анаан отчет диэбит курдук уонна именно эһиэхэ анаан Абыллаана мен кыракый сэмэ бэлэхтэрдээхпин, кыракый конкурс курдук оҥортолуом. Подароктар быллаана ис сүрэхтэн, оннуттан сыаналаахтар да бааллар, ол иһин быллаана бу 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 бүтэһигэр диэри көрүн диэн ыҥырабын. Бэ. Онтон иннитэн кэлэ холлайы. Бу сыл уосына мен Грузия көрсүбүтүм. Үчүгэй бады кэргэминэн ас бөҕөтө астааммыппыт. Оннуттан чуолаан 12-ни улан Тбилиси киин болустугар көрсүбүппүт хубу курдук этэ. Саҥа жыл буола үс мүнүүтэ баар. Бу боростуой салют дьон бэйэтэ атлаһан аҕалбыт салютун ытар, а так основной салют 12 буолуохтаах. Чэ, короче, маннык курдук көрүн доҕоттор. Уонна ити кэнниттэн биһи дьэбитиэр тиийбиппит, оннуттан туох баар буһарбыт аспытын барытын буллаана ыбла аһаа испиппит, это барытын буолбатах хасыҥытыр хаалырдахпыт диэн, конечно, 1 января обязательно надо буллайы. Уонна киинэ көрөн баран утуйаабыппыт. Улахан туох да ыкшына хоҕото хэп. Ол гынан баран хылы хайдах көрсөҕүн, оннук курдук атаараҕын диэн бу 2019 сылга оолоох хайдах да бассыбат. Бу. Бу сыл уопсана А, бу сыл уопсанан миэхэ элбэх сырыылаах, түһүүлээх тахсыылаах, дэрин толкуйдадаах буолан таҕыста. Аһырылартан ылан көрдөхөтөн Грузияҕа сылдьыбыппыт, ылҕаныыта, онон манан кэрийбиппит. Онно биир чаҕылхай түгэннэртэн ылан көрдөххө, кыһын бүтүүтэ доҕотторбор Питергэ бара сылдьыбытым. Ол онно эмиэ ол туһунан, кстати, выпуск парк, онно көрүөххүтүн сөп. Оннуттан биир хаамыы улахан уларыйыбыт бу Грузияттан Хаха сиригэр көрөн көһөн кэлбиппит. Так, пишем, пишем. Сайын уопсайынан онтон, конечно, движуха бөҕөтө, кэлии барыы бөҕөтө хэп. Онтон миэнэ мен уже ааспыта хэп. Биир туох чаҕылхай түгэннэртэн ылан көрдөххүнэ, киджаклии буолбутум, бэйэбэр творческай вызов курдук этэ, онтон иһин толордум диэн иһин дуоһуйа саныыбын. Илан КФС-ка бар сылдьыппыт, экстремальнай, спорт экстремальнай көрүҥүн фестиваллары диэн скалолазание, байдарка диэн, онно игин раз күлүүлээх видеолар бааллар этэ. Ыстанан, сүүрүн! Жестко куртуйду охтон диэн Жорик улахан эҕэрдэ. Басынан барыгытыгар местнардарга барыларыгар улахан эҕэрдэ. Онно биир үчүгэй бай бэлиэ түгэн былаана Матрена Горон мотоколун үлэлэспиппит. Үлэтигэр эрэ буолбатах хап, осынан оттон мотокол били бээтин үлэтин эйгэтигэр киллэрбитэ, онно бээтэ үлэтин эйгэтэ бээтэ туспа, бээтэ олох атмосферите диэххэ хап, онно үчүгэй баайы көхтөөх, бэһиэлэ оҕолор бааллар, олору кытта билсибитим. Ол биир улахан бэйэбэр эмиэ тохтуохха үһү. Такайдар үчүгэй ба мотивация курдук. Осынан бэһиэлэ дьоннор наар үчүгэйдэр бутта. Вот. Уоннаттан Матрена Егоровна үчүгэй ба условия тэрийэн булла Казахстаҥҥа биһигини ыҥырбыта үлэлэһэргэ. О Казахстан диэн бэйэтэ эмиэ биир туспа кэрчик булла дии. Кстати, биир улахан выпуск бар, ону буллаан бу хаҥа дьыллар кэнниттэн били оннук бэкграундом неизданный диye курдук таһаарыаҕым, онно кэтэһэн диye курдук хэп. То оннуттан өйдөнөрүм курдук, барыта хубу курдук чаҕылхай түгэннэртэн турбатаҕа. Конечно, элбэх ыарахаттары, кыһалҕалары көрсүбүппүт, олортон биирдэстэрэ миигин элбэххэ үөрэппит. Бу 2019 сылга сайын ааспыт 13 республиканскай олоҥхо ыһыаҕа Нам улууһугар ыытыллыбыт. Ол ону буллаҕа биһиги толору видеоҕа ылбыппыт сөп. Проблемата новубатах, табыллыбатах инньэ оҥорбутаха. Проблемата улаан биһи элбэх ыарахаттары көрсөммүт. Таны кыра-кыралаан диэ курдук, маны хомуллан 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 хомуок курдук хаар курдук көмүллэн көмүллэн билигин былдаана баччааҥҥы туттарбакка сылдьабын. Уот онтукай миигин хомотор. Бу хаҥа жылы оннук улахан итинник курдук иэстээх курдук көрсөн эрэбин. Ол гынан барытын улахан үлэтэ бүттэ, барытын хууйан тараан, маны былын хотон баран киэргэтэн баран упаковкалаан баран туттаран биһэрбин хаалла. Вот. Тан быһаарыллынна, ол гынан баһын биир мында хойутаппытым хомотор. Аны буллаана бу кыһалҕаны маннык быһааран бараҥҥын ыытан кэһэр сыыһа дии саныыбын, оннук тиийбэт. Тоҕо этэр буллаана бу мантан эн үөрэх ылбатаххына хайдах даҕаны бу суолтан тахсыбаккын. Биир ити сыыһаларгын паас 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 көстө көстө тураан хап. Ол иһин буллаана бу 2019 сыл миэхэ кырдьык маннык дириҥ үөрэхтээх буолан таҕыста. Биир толкуйун күүскэ төбөбөр киирдэ. Конечно, миэхэ ону барытын арыйан сиһилии кэпсиэхпин сөп гынан баран буллаана наһаа элементарный. Олох наһаа элементарный хэп. Ол туһунан элбэх уруллубута, уһуллубута, кинигэ, киинэ бөҕөтө баар ютубка видео барыта ыһылла сатар диэххэ сөп. Осынан Биир тылынан эттэххэ, хобу курдук буолан таххар. Сүрэҕэлдьээмэ. Вот. Гынан ис, гынан ис, гынан ис. Бу хыл хаҕалыныттан толкуйдааммын, буһараммын, осынан бу сүрэҕэлдьээмэ гынан ис диэн тыл боростой да тыллар хайдах аравнык хирэйдэринэн кубулуйаннар, ис хоһоонноро кубулуйан атын хоҕустук муннук объемну хоҕустук киирэннэр бу сыл хаҕалыныттан капайдан хаалаабыттар. Хап ол иһин быллаана бу хыл таһаарыылаах хоҕус таҕыса диэхпинэ сыыһым хуа. Ол көрдөрүүтэ конечно, эһиги, оны те биир кыракый маны вишенка на торте диэн курдук бу хыл түмүгэр буллана Ил Дархан уонна мэр Сардана Владимировна тус туһунан блогердары кытта көрсүһүү оҥорбуттара. Ону хайдах эрэ гынан, онон манан билсэр дьоммунаан, билэр дьоммунаан эһиги даҕаны көмөҕүтүнэн буолуо миэхэ биллэн тахсыбыттара. Осунан эн сураҕа видеоблогер үһүгүн, давай көрсүһүүгэ кэл диэбиттэрэ. Вот, ол онтон хаалан мин иһиэхэ бу подарктарбын түҥэтэн хаалтылам. Түҥэтэн боло да, розыгрыш курдук. Доҕоттор Осынан биһи кэргэммитинэн минималист саҕа дьоммут хэп. Дьэбитер элбэх малын хомуйарбытын хөбүлээппит, мунньарбытын особенно хөбүлээппит. Вот, ону булланы бу Ил Дархаҥҥа уонна мэры кытта көрсүһэҥҥэ булланы үчүгэй подарктары бэртилээбиттэр хэп. Ону булланы биһиэхэ быылыйа хаппыттыннар, лучше атын дьоҥҥо туһаҕа бардыннар диэммит быһааран ылынныбыт диye курдук хэп. Бу үчүгэй бай елка ньурдара, бу хахалы матыыптаах Чысхан уонна Харчаны осынан сиэнэ хэп. Үчүгэй бай оһордурдаах, үчүгэй бай үлэ. Уонна буллаана бу дьиэлэр той оҥоһуктар хэп. Бу мэрияттан. Маны буллаана простой баҕа оҥоһуктар инди ханааман, маны буллаана доруобутунан хааччахтаах кыракый оҕолор оҥорбуттар. Хэп, ону буллаана мэрия буллаана билигин туспа политикалаах китайскай ньудар атласпакка биһиги лучше ол үбү харчыны буллаана туһаҕа таһаарыахпыт диэннэр бу кыракый оҕолор оҥорбут оонньуурдарын осынан интернакка балыһаҕа туох туһаҕа бардын диэн үп харчы кирдии диэн кинилэртэн оонньуур ытаһаллар. Ол иһин бу бэйэтэ эмиэ туох туспа үчүгэй баай өйдөбүллээх бэкграунднаах диэххэ сөп. Ол иһин булдааны миһанабар үчүгэй паапа подароктар буолуохтар дии саныыбын. Бу бэйэтэ олох ынырык эстетичнэй. Ил Дархан подарога, елка ньурдара. Аны булдаана бу маны бастакынан ньотоун тоҕойдар булдаана басына хаҥа жылы көсөргүтүөр елкаларгытыгар бу оонньуудар ыйана туралларын баҕарабын ыйанан туралларын баҕарабын сөп. Ол иһин булдаана доҕоттор бырастыы гынын Дьокуускайга бар дьоҥҥо оонньотобун бу усана бу оонньуурдары ол иһин условията диэн Мэр кинигэр уосунан бастакы комментарий бастакы комментарийга харазы бу киһиэхэ туттарабын хэп бастакы Дьокуускайтан комментарий хэп онтон бу буллаана бастакы аһаҥа дьылынан эҕэрдэ комментарийга бу оонньуурдары туттарыам Дьокуускайга баар дьоҥҥо оонньотобун хэп эбэтэр буллаана Дьокуускайга ылар дьонноох буоллаххытына эмиэ оонньотобун диэ курдук вот Бу курдук үчүгэй ба елка ньурдара. Иккиһинэн буллаана бу курдук шампанское иһитэ уонна буллаана бу халааска, хырга, хаҥа дьыллааҕы манна эһиги минньигэстэргитин, кэмпиэтэргитин, сакалааккытаргытын мунньуоххутун сөп. Хэп. Маны буллаана бу хаҥа дьыллааҕы тематиката буоламмын эмиэ түргэнник онньутуохпун баарабын. Гынан баран буллаана харазы 31-ке диэри буолбатах. Ороһаспааллы онньутуоҕум. Тоҕо манан ньотуун диир буоллахпына, бу буллаана кэргэним ийэтэ оҥорор, дьарыгырар, бу бэйэтэ идитинэн баайбыт туохтара, бэйэм көрбүтүм. Вот, еще бады дьарыгырар. Тоҕусунан киниэхэ бэйэтин дьалытыгар көмө курдук реклама уонна эһиэхэ подарок диye курдук ким да торбат не дии. Условията диэн простой комментарий, идея. Хубу курдук дьарыктанар хаха хэригэр дьон ынырык өлбөх, илиитинэн ону маны мастерии гынар, ону маны уһанар дьоннор ынырык өлбөхтөр, ону гынан баран үксүтүгэр буллаана сүрүн дьалалаахтар, үлэлээхтэр уонна маны иллэн кэмнэригэр дьарыктаналлар дии. Ону буллаана хайдах маны сүрүн дьалаларыгар кубулутуохтарын сөбүй диэ курдук, үп харчы хайдах киллэриэхтэрин сөбүй диэ курдук. Хаам үчүгэй идеяны хоруйбут киһиэхэ бу маны тиэрдиэҕим хэп. Маны буллаана ороһооспо иһин иннинэ тиэрдиэҕим ороһооспо ороһооспоҕут шампанскайгыт манна турарын курдук. Не обязательно Дьокуускай. Ссылката описанияҕа бар, Инстаграмҥа. Үс сүүһүнэн бу доҕорум атаһым Антон оҥорбута дизайнерскай хахалыы дьылдьыт. 2000 сыллааҕы. Конечно, 2000 2019 түҥэтэ турбут буолулла. Так, манна хас биирдии ый үчүгэй байдык тохсунньу таҥхайа бар да хахалыы олох конкретно уонна бу тухтара бэлиэлэрэ бааллар диye курдук бу олох дизайнерскай туспа минималистическай туохтаах диэх хөбүй уруһуйдардаах индия курдук маннык үчүгэй космос киэҥ куйаар индия курдук Оны биир үчүгэй диэн буллаана Design by Fio Фектис диэн хаха хэригэр биир үчүгэй дизайнердаахпыт кимиэхэ Конор Макгрегор гейн э Конор Макгрегор ген репостаабыт диэн киһи тэһэптэ бээ бээ киһи буолбатах наан доҕоттор бу маннык курдук курдук үчүгэй баай дьылдьыты эһиэхэ бэлэх унуохпун баҕарабын условията иэн худургу боростой хаамай элбэх лайктаах комментарийга маны тиэрдиэҕим диир курдук Chronicle ИКТ ссылката описаниеҕа барда бар. Уонна төрдүһүнэн, Хубу курдук үчүгэй бай кинигэ «Корпорация гениев» Эд Кэтмелл, президент Pixar Animation и Disney Animation. Осна Pixar диэн компания, мультипликационная компания хайдах тэриллибитин туһунан кинигэ бу сооснователя Эд Кэтмелл диэн туоҕа үчүгэй диэн как управлять командой творческих людей диэн. Бу кинигини мээнэ талбатым, бу кинигини мин бэйэм ааҕа сылдьабын наһаа үчүгэй, осна творческай дьоҥҥо наадалаах кинигэ диэн саныыбын. Хэп ол иһин буллаана тоҕо именно эһиэхэ наадатын эйиэхэ уонна бу именно кинигэ наадатын туһунан комментарийга суруйдаххына мин талан ылыаҕым хэп олох чиэһинэ бу киһиэхэ кырдьык наада эбит диэтэхпинэ эйиэхэ тиийэн биэриэм ону кытары үчүгэй баа шоколад Казахстантан бу Казахстантан кинигэ аҕаларыҥ чэй иһэҕин чэй иһэ шоколад сиин диэ курдук хэп вот бу кинигини ыллаан мин кайтикытыттан кэргэним маҕаһыынтан ылбытым олох көрдөөммүн эһиэхэ нааммын олох Мин подписчиктарбар по-братски нормально туох подарок бери диэппэр оттон биир эмэ кинигини талан ыл диэбитин мин барытын талан ыллым. Хэп онон доҕоттордастар өскөтүнэн айар куттаах кинигини ааҕын сөбүлүүр уонна осунан бу айар үлэнэн дьарыктаныаххын баҕара булаххына тоҕо бу кинигэ наадатын туһунан хоруй мин бу кинигэ олох максимально туһаҕа тахсарын баҕарабын вот Онно бэйэм талыам комментарий. Онно арба, кстати, табаарыстарым, элбэх айар куттаах табаарыстардаахпын хэп. По-братски, да, еще бадык реально ондук подписчикка берехпин баарабын. Хотя хуруин, конечно, я хаме берехпин. Гынан бар биле астан курдук мен табаарыстар бербетин курдук. Та хаддарын, короче, индик. Өйдөн. Бэсинэн. Эме табаарыстарым диэххэ. Найди фортуну диэн тохсунньу сэттэ күнүгэр осынан рождественская звезда диэн гала-концерт буолар. Олор бу курдук акция оҥоро сылдьаллар, бутылканан ону миэхэ эмиэ биэрбиттэрэ. Вот. Манна булла уу хаччы бар, иһинэн хаччы уонна икки билет бар. Уопсай сыаната 5 тыһыынча, икки ардын буллайы. Ол иһин буллана, так что аналаах подарок диэн маны эптим. Вот, маны буллааны мен уурсаак истиэҕим. А онно сөп буллааны араас маҕаһыыннартан скидкалар бааллар манна промокодтар дуосана скидочный тохтор бааллар хап. Саха бэлэх индиан подарокка. Вот. Мин маны буллаана ханнык истиим. Көрдөрүм хап. Осынан бу 7 января гала-концерт Рождественская звезда диэҥҥэ икки билет уонна уу хаччы уонна маҕаһыыннарга скидка. Доҕоттор састар, холу курдук тугу истиэҕим. Манна көрүҥ. 31 оскуола Бу бар. Инньэ буоллаҕына 66 общага хаҥа дьыллыы барбатах студеннарга диэн анаан диэби курдук маннык истиэм билигин. Короче, манна тэбилээппит ТЦСП Триумф иҥин раз розыгрыштар буолаллар. Ону маны булбут киһи сүүйэн кээстэххэ миэхэ биһин бырыһынын биэрэҕин. Ары кыдьык туора массыын сүүйэһин бар. Ээ муннукка урукка буллай. Во, көрөн бу. Боростой. Туох тоннук кистээһинэ суох. Боросто маннык ууран кээстин, ха? Чэ, улаханнык көрдүүр наата оһоҕун өйдөөтүгүт дии, кэлээҕи тылаҕа тэрийиэбит курдук, 31 оскуола муннуга, туох диэххэ сымса, сүрэхтээх киһи кэлэн ылыаҕа ийэ кутугуна баар хүүйүөҕэ тугура. Вот. Бу урут ба уурбатаҕым, бу монтажта сылдьаммын таххан уурдум диэбит курдук, 31 декабря күнүс биир час. Арба уонна буккутах хватын диэн баһаалыста мин инстаграмын отмечайда мин былааны бэйэбэр репостни гыныаҕым историческай уһулаарым ба били дьон мээнэ көрдүтэх хватын курдук. Так, уонна улаана үчүгэй баайа хахалы лайфхак өскөтүнэн оҕон ду, балтын ду, быраатын ду, осынан чугас киһини була кэргэнин ду, кыыһын ду сыналаах баайа подарок көрдүү iPhone Pro Max 11 эбэтэр MacBook Pro онно улаанан үбүн хаччын кыаммат буоллаҕына үчүгэй баайы косинкалары биэриэххитин сөп хахалы лайфхак босхо конечно манна тохтуу условията хо эһидааҕы коскалыаххытын баара буолахытына девчонки хэп бу аата панкрок диэн это косинка обыкновенная хэп бу улаана тоҕо панкрок бэйэтэ характернааннук панкрок боевой хоҕус. Онтон бу буллаана хэмэ үчүгэй баайы ымдаҕас куосумка YouTube көрөрүн сөбүлүүр, видео көрөр, хайыыр, онньуур игин туохха видеотын көрдөрүм манна. Вот. Хэп. Онотон лотокка, туалекка прирученныйдар, үөрэхтэр, дьыллар, лотокка дьыллар. Осынан манна курдук лайфхак бар, подарок биэрэхтин сөп. Онон доҕоттор кэлбит саҥа дьылынан итиистиҥ эҕэрдэ. Аа! Ити истиҥ эҕэрдэ. Оннуттан ити подароктарын ссылкалара барыта, тэрилтэлэрин ссылкалара барыта описание бааллар. Үчүгэй подароктар, баһаалыста конкурска кыттын. Онно коскаҕа наадыйар дьоннор миэхэ онно комментарийга хоруйун нөмөргүтүн хаалларын тиксэрэн биэриэхпит. Үчүгэй баа косункалар бу. Вот. Бу көртө кэтиннэ хаос буолар. Бу вообще боевой.